Mersi zot tou, zot inn invit mwa dan rezidans Per Laval. Ti ena enn misie isi, mo ti zwenn li, li ti pe koz koze, li pe rakont mwa kouma li ena de zanfan ki pe al kolez. Li ena de zanfan ki pe al kolez, so traka seki kan fini kolez, sa bann zanfan la ki pou fer. Li nepli pe kone zordi, kan so zanfan fini kolez, ouswa so zanfan al liniversite, si pou resi gagn travay. Yer, mo zwenn enn madam 81 bann ane. Madam la sorti Quatre Bornes, li pran so bis 5 er dimatin, li al travay kouma zardinie Moka. Se sa realite Lil Moris 2017. Quatre Bornes, li enn zoli lavil. Quatre Bornes, PMSD inn fer boukou lavansman. Depi so drin, depi so bann zardin danfan, depi so bann laplenn foutbol, depi so bann semin, me ena boukou travay ankor pou fer. Kan nou get enn kote, nou pe get dimoun kot ankor pe bizin pe kas ledo pou travay. Lot kote, ou ena vila de lix ki pe konstrir 50 milion. Ou ena dimoun ki pe aste loto 10 milion. Ou ena dimoun ki pe bwar enn boutey divin 10 000 roupi. Zot inn trouve PMSD se parti ki amenn devlopman. Zot inn trouve PMSD se parti ki pa get figir, ki travay pou tou dimoun. Get Wellness Park. Nou get Wellness Park Palma, nou get Wellness Park Sodnac, tousala se realizasion devlopman PMSD. Bazar, nouvo bazar Quatre Bornes, tousala se bann devlopman ki'nn amene par Xavier Luc Duval e lekip PMSD. Quatre Bornes, ki nou anvi pou nou Quatre Bornes? Mwa, mo anvi Quatre Bornes, lavil kot mo reste, lavil lexanp, enn lavil prop. Enn lexanp pa zis pou Lil Moris, me enn lexanp pou tou bann pei larezion. Sa travay la, nou kapav fer li. Enn lot zafer ki nou anvi pou Quatre Bornes, se fer Quatre Bornes vinn enn lavil touristik. Enn lavil touristik, se enn proze lor ki Xavier pe travay depi plizier lane. E Quatre Bornes, kan nou fer Quatre Bornes vinn enn lavil touristik, nou tou, nou pou bien fier nou lavil. Parski li pou donn travay boukou dimoun e li pou donn biznes boukou dimoun pou kapav fer roul zot ti biznes. Nou trouv leka Soudan, nou trouv leka Soudan, e mwa, mo pou dir ou tre klerman azordi, si Xavier Luc Duval pa ti larg sa video la, azordi nou ti pou ankor ena enn minis rasis dan Larepiblik de Lil Moris. Nou dir enn gran mersi, nou dir enn gran mersi a Xavier Luc Duval e o PMSD. Ankor enn fwa, se rezilta lor rezilta o PMSD. Somaz, se lapriorite de lekip PMSD e somaz, se osi mo priorite. Kan nou pou swazir le 17 desam, nou pa vot pou bann dimoun ki pou diviz nou. Nou vot bann dimoun ki pou inir Lil Moris. Se enn swa ant lepase ek lavenir. Alor, mo dir ou, nou tou ansam. Le 17 desam, ou vote le nimero 25, Danesh Marai, le sinbol kok. Alon nou tous ansam ver laviktwar. Le 17 desam, ce n'est qu'un commencement. Lerla nou koumans travay pou fer Lil Moris antier vinn enn Lil Moris ble, PMSD atraver Lil Moris. Mersi. Bonswar tou bann kamarad Quatre Bornes. Nou pe riye, me selman tou nou bann ser, tou bann mama, tou bann papa ki isi, zot isi, zot ena mama, zot ena ser, zot ena fam. Zordi, nou leker li bien blese e nanye napa pou kapav efas sa. Mo dir tou dimoun ki pans koumsa, ki ena sa panse la, zot inn zwe ar nig mous zonn. Seki napa touy nou, rann nou pli for. Mo dir ar nou non! Ar nou non! Ar nou non! Ar nou non! Lavenir ou zanfan an danze. Zot pe trouv sa bien, Premie Minis? Prosin Premie Minis, kisannla? Nou'nn sey Ramgoolam ek so zenerasion. Fail. Nou'nn sey Jugnauth ek so zenerasion. Fail. Nou pa'nn sey lemeyer. Simply the... Kan ou pe vot Danesh le 17 desam, se ou pe vot Xavier Duval Premie Minis lane prosenn. Mo repet li bien pou tou dimoun tande. E pa bliye ki nou dir, anou. Mersi. Premierman, tou bann kamarad Père Laval, bann kamarad Quatre Bornes, mo dir zot bonswar, mersi pou zot prezans. Bonswar, mo ti krwar petar inn fini, lepok petar fini, pa vre? Mersi pou zot prezans e pou zot lakey. Me azordi, nou ena enn rankont isi dan Père Laval. E li pa enn koinsidans ki nou swazir Père Laval pou sa reynion la azordi. Nou kone ki sa vedir konstrir Site CIRSA, vre pa vre? Nou kone ki sa vedir konstrir site minisipal, nou ki'nn fer sa bann zafer la. Antan ki minis di lozman, li pou rezerv 90 poursan sa bann lakaz la. Savedir, ou fatig ou met tou kaz dan kont pel, be atann touzour. Donk nou pa'nn kapav aksepte sa kalite koze la. Nou pa'nn kapav aksepte sa kalite aksion la. Ala Doris la mem. Nou tap enn gran lame, silvouple, pou Doris. Nou pa kapav aksepte. Nou ti bizin demaske li. Nou ti bizin demaske li. E si zot ekout PNQ yer, zot pou trouve, kouma mo dir, mwa, mo pa gagn konfians dan lapolis, hein. Mo pa pou al donn deklarasion dan sa lapolis la kont okenn minis, pa vo lapenn. Ou mem, ou rantre viktim, ou sorti koupab, vre pa vre? Ou sorti akize dan sa lapolis la. Ou rantre viktim. Si ou pe koz kont enn politisien gouvernman, ou sorti koupab. Demann dimoun ki ti al met lanket kont Koler Lafis ilegal, lev laenn kominal, zot rantre, zot mem pe donn deklarasion, zot sorti under warning, kamarad. Sa, se lapolis azordi. Donk, ti bizin demaske li. E ou ekout sa Premie Minis la, li koze, li pa konn nanye. Li pa konn nanye, pa tann nanye. Li bous so zorey pou li tann palab, e li bous so nene pou li pa santi loder. Sa, misie Pravind Jugnauth bous so lene pou li pa santi loder pianter ki pe leve dan so prop gouvernman. Ala, nanye li pa kone. Enn so bann minis, silvouple, li pran enn jet prive, li pa kapav roul dan lavion, premie klas, li pa bon, pa ase bon pou li kot inn arive. Soudenn, li pa kapav pran mem pa premie klas. Non, li les so lavion pou li tousel. Li tousel dan lavion. E li pran seki apel enn avion prive. Prive parski li tousel pasaze, silvouple. Li sort Larabi Saoudit, li vinn Moris dan sa lavion la, li tousel. Konbien koute pou lwe lavion? Mo al tcheke, mwa. Li kout 90 000 ero, 3 600 000 roupi pou fer sa, pou roul tousel dan enn lavion. Sorti laba, ou vinn isi. On dire pe pran Rolls Royce, on dire, non? Ena ti aste Rolls Royce, me sel la, li pli mari li. Enn sel kout mem, li fini depans kas la. Enn sel kout mem. Me sa kas la pa ti kapav donn mizerab, to ena li twa. Kisannla inn pey sa? Soudenn pey sa, pa kone. Premie minis la pa kone mem sa. Li dir, "Ayo, alegasion. Alegasion anteryer. Filme tou. Alegasion." Kisannla inn pey sa? Si enn lot dimoun inn pey sa pou twa, Shaukat. Me ki li'nn demann twa an retour, ki to'nn donn li an retour pou li fer sa? Ou ena kikenn isi kapav enn dimoun pey enn avion koumsa pou nou? Pena. Donk sa, se premie kestion mo ti demann, li pa kone. Mo dir li, la, be, sa de valiz inn arive anplis la, Axel Senior inn filme, sa osi, li pa tande. Li dir mwa sa, li pa konn nanye ladan li. Li pa'nn tann sa zafer la. Ena enn lot boug apel Kedar Chapela. Li pli zoli, li. Li'nn donn 1 milion roupi soudenn. Sipoze enn pre. E li, e soudenn, ti kone pa enn pre sa. Li pa enn labank, Chapela la. Li ki enn labank, li? Li pe donn 1 milion roupi kas. Soudin, dapre seki li'nn dir, hein? Li dir koumsa, li dispoze donn depozision, selman vinn get li Lenn laba. Pou Sunak ti avoy dimoun Litali. Eski inn avoy dimoun Lenn? Zame. Enn dernie zafer, zot pou konpran osi ki fer mwa ankoler. Ou konn laplaz Pomponette? Konn laplaz Pomponette? Laplaz Pomponette, enn bon bout azordi, inn done fer lotel. Enn lot 15 arpan, dan Bel Ombre, inn done. Enn konpagni apel KPMM. Pomponette la apel Clear Ocean. Toulede inn done. 45 arpan antou. Kisannla inn gagn sa 45 arpan la? Ou? Mwa, non. Bann Sidafrikin. Toulede group Sidafrikin. Kot sorti, nou pa kone. Ki vinn fer Moris, nou pa kone. Ki lexperyans zot ena dan lotel? Zero lexperyans dan lotel. Sa osi, mo dir li, be to pa fer lanket. Tousala pe arive, 45 arpan ladan laplaz piblik pe donn Sidafrikin. Mem pa Morisien, Morisien ti move mem. Me Sidafrikin nek debarke, okenn lexperyans dan lotel, to donn sa. Wi, li dir, ayo, papa, mo'nn fatige, mo pa kone seki to pe rakonte. Minis, sink minis, fode pa li parlmanter, kouma dan tou pei. Nou pran li dan ninport kot sa, ou pran lemeyer. Ou pran lemeyer, ou nom zot fer travay la. Nou anvi ki nominasion, na pli nominasion ti kopin. Me nominasion la, li pas par Lasanble Nasional. Nou anvi remet CSR dibout pou ki bann lakres, kouma Doris so lakres, pa bizin sipliye, me gagn kas kare-kare pou ed bann abitan. Nou anvi amenn enn nouvo politik lor ladrog. Parski san kwa ki pou arive, tir enn mafia, remet enn lot mafia. Nou anvi redres lapolis, redonn li so lindepandans, redonn li so konpetans, e fer de sort osi ki enn fwa pou tou, sa bann mari malelve ki bat zot fam la, sa zot ferme kouma bizin ferme pou ki zot ena enn bon leson enn fwa pou tou. Se sa kalite depite la ki PMSD bizin dan parlman pou donn nou enn koudmin, pou dezabiy sa bann pianter la. E mo kont lor zot, mo kont lor zot sinserite, mo kont lor zot lwayote anver PMSD pou nou fer de sa 17 desam la enn gran viktwar istorik pou Lil Moris. Mersi boukou.